Cog kiag lub dawb dawb hauv no ntag na. Zoo tshaj plaws li os. Txhua zaus ces kuv tua rab dub dub xwb, zaum no ces kuv yuav tua rab liab liab no rau peb sawv daws tau saib ua ke na. Rab no ces yuav loj zog rab dub dub kuv tua tua yav tas los ntawd os, ces nws yuav muaj zog dua rab ntawd lawm na. Rab no ces loj zog yuav nta nyuaj zog thiab tua nas hooj twm ces yeej los dhau plaws ntsab xub rau puag pem no yuav luag dhau ntxaij lawm ntag na. Ces kuv tua ces kuv yuav muab tsom xub los ze ze rau peb sawv daws seb puas nrog kuv pom ua ke na. Rab nees no ces txoj xub ntsawm dhau lawm xyov puas yuav pom thiab na, li cas los peb mus saib ua ke os. Kuv yeej tsis txiav txuas li os, ua zoo saib seb puas pom xub ya no rau tod na, tsis hais lus kiag li lawm na. Seb puas pom xub ya no rau tod na. Cog kiag ncaj tshaj plaws li os cov phooj ywg. Tom no peb mus saib ke. Ncaj tshaj plaws li na, yuav tsum tua yam no mas thiaj li swm na. Cog kiag lub dawb dawb hauv no ntag na. Zoo tshaj plaws li os, yuav tsum tua yam no mas thiaj yog swm nees na. Seb kuv tua kuv twb tsis txiav li na, ces kuv tua ces tej nkag plaws lub dawb dawb no xwb na, lub no ces loj ib yam nkaus kuv tus ntiv tes tsog qab no xwb na yom. Zoo tshaj plaws li na, zoo siab dhau li os, thaum twg los yeej zoo siab ib yam nkaus li na. Qhov no na, pom kuv nyob puag tom 15 mev tod na, tua tuaj yuav tsum tej lub dawb dawb no xwb mas thiaj yog ncaj na. Ho yog tias tua puag tom tej no ces thaum no ces twb yog yus tshee thiaj li mus tom tej no na. Lub no ces luaj nkaus kuv tus ntiv tes tsog qab no xwb na. Pom kuv pom kiag no ces cua luaj nkaus kuv tus ntiv tes tsog qab no xwb na. Zoo tshaj plaws li na cov phooj ywg, zoo siab dhau li os, tsis pom qab hais li cas li na. Nyob zoo nej sawv daws na.